for you. Dìreach ann. Sàbhaladh leis a' chas. A-mach. MacLuaim. A-steach. Air MacLuaim. Làn a bha sin. Caimbeul agus MacLuaim a' dol às a dhèidh, deagh chàg eadar mar-thà, agus Aileen. No an sin. So, Dòcha buaidh tràth uaireannan tha daoine a bhith bho cothrom eile agus ìre Ducte. Is a-nis. Sin. So, tha mi faighinn ach sin, ga lorg. Trip. Agus an sin, Caimbeul ge-tà. An sin. Mìcheal. Buille oisein a chur a-null. Agus ga chur tarsainn, ball ìseal, feuchainn ri Calder a lorg, ach an do chaill e grèim air, chaidh e a-mach. So, cothrom aig Stuart Tyson Caimbeul, am ball a chuireadh suas air na puist an-diugh. Sgitheanach mòr eile, ach tha e air a bhith a' fuireach ann an Leòdhas fad bhliadhnaichean, agus air a bhith gu math cudromach. Oh. Calder. Joe. Dhèilig. Again. Roma. So, sin so, ball a-steach dhan bhogsa, agus gun robh cothrom aig Calder. So, tha, like, am bratach an sin a' dol a-mach, ach chan eil e fhathast, feumaidh e ga chur a-mach, agus tha e a-staigh, àite cunnartach, Tyson dìreach ga chur a-mach. Chan eil teagamh sam bith ann dè bha e a' dol a dhèanamh leis siud. So tha sinne an seo aig Pàirc a' Bhught, tha mu agus tha e 0, 0 fhathast eadar an dà sgioba. So seo an cothrom aig na Sgitheanaich a bhith ga chur a-steach. Seo Michael MacLeòid aig Inbhir Nis, ball a-staigh, feuch an e Calder, tha e air beulaibh na tadhail, cuir sin air falbh, feumaidh iad ga chur a-mach an taobh, ma tha na Leòdhasaich ag iarraidh beagan fuasgladh. Ò, Brodie leis far an aige ann an dòigh, cha robh fios aige cus mu dheidhinn. Tha cag an strì an seo. Agus seo an rud a th' ann, ò, bha iad a' feuchainn ri MacLuaim an Ach a bheil gu leòr fada cus agus Ach cothrom math na Leòdhasaich fhaighinn a-mach. Tìde, tìde gu leòr aigesan an seo. Harrison, ball a-staigh. Ò, loads, fìor dheagh stad aig a' mhionaid mu dheireadh. Ga chlìoradh a-mach. Ò, sgil math an sin aig na Leòdhasaich. A-mach an taobh, ach cha do chuir e a-mach an taobh, sìos am meadhan. An-còmhnaidh cunnartach, agus ball a-staigh, Calder a lorg. agus ga chur a-mach an sin. Bho MacLeòid. So, a' cluinntinn droch ghaoth. Craig gu math. Nicol. Tha am buille aig Kate, aig Mac. Aig Coinneach, iad am coinne mòr, agus ball a-mach. Cluich ga faighinn air falbh. Ceart gu leòr. Strì. Sin agad. Bha droch bhuaidh gasta. Ceart. Am ball a' dol a-mach an seo am Mìreag Hall. Feuchainn ri Brodie Caimbeul. Ach rud feumach an seo. Sgioba faighinn gu dol. Tha Michael MacLeòid ge-tà. Seo suas. Tha sinn just a' strèidhe droch bhualadh aig gach sgioba, ach tràth san t-season fhathast, MacLeòid a-staigh an rud, tha e laghail, agus tha e a' tighinn a-staigh an sin. Gallagher a' toirt rud beag cus rùm dha, ach tha Caimbeul leis am ball a-staigh, ach tha rud beag cus air, ach tha e fhathast a-staigh, fhathast sa phàirc. Jody Kate, agus a' dol ann, agus gheibh i buille oisein. Rinn i. Aonghas MacLumainn, ach far am buaidh. Seo an rud a th' ann, Michael MacLeòid, rud beag smaoineachaidh luath. Ball math a-steach, ò, fada cus air. Chaidh e siud gu mì-fhortanach. Ged a rinn MacLeòid deagh smaoineachadh, bha e a' dol a-mach. So, ma tha thu dìreach a' tighinn còmhla rinn an seo air Facebook Beò, eadar Leòdhas aig Pàirc a' Bhochd ann an Inbhir Nis, 0-0 gun tadhal an urra an-dràsta. Agus tha an geama air a bhith gu math co-ionann eadar seo. 'S dòcha cuideam as fheàrr aig na Inbhir Nis ach na cothroman as fheàrr aig na Leòdhasaich. So cò gheibh a' chiad tadhal anns a' gheama seo air a chluich air a' phàirc a-muigh an seo aig a' Bhochd? Tyson Caimbeul suas, agus a' lorg Mac, feuchainn ri beagan keepy up a dhèanamh, Ali MacLumainn. Sin agad, deagh bhualadh, ò, le aon làimh air a' chaman. Ga lorg an sin, absolutely. Deagh sgilean an sin, Scott MacLeòid, gu math làidir san dùbhlan, agus coma gun robh Rory Caimbeul a' toirt slaic dha leis a' chaman. dìreach anns a' chagan. Ò, fìor dheagh bhuille suas an rathad, an staigh, Alan Duick, fear. Ach cuimhnich, tha mi a' smaointinn gun robh Dougie MacRaing a' cluich. Agus dol suas an seo, Michael MacLeòid, ball a-staigh, seo a-nise, Jody Kate, Innes MacLumainn a' strì, agus ga chur a-mach airson buille-taobh. So, 's e Billy Morrison òg an sin, chì thu gu bheil dà chòig ann, Ruairidh Caimbeul agus Billy Morrison, Billy Morrison am fear as òige an sin. Seo a-nise Michael MacLeòid, ga chur suas ach gu meadhan na pàirce. So, tha Fehmi McKinnigan a' tighinn gu math domhainn air a shon. Fìor dheagh sgil, deagh phas gu Harrison. MacLumainn, bha MacLumainn a' tighinn ga iarraidh, ach seo Harrison a-rithist. Ò, deagh chluich bhon an duine òg Leòdhasach. A-staigh bho MacLumainn, Jamie MacPherson leis seo, Fehmi MacLumainn a' tighinn air a shon. Seo a-nis a th' ann Stevie Caimbeul, feuchainn ri am ball a chlìoradh. Ailean Dùchan an sin a-rithist, ach tha e air falbh. Deagh clearance bhon an Inbhir Niseach. Jody Kate a' strì air a shon le Innes MacLumainn, agus MacRisnidh a' toirt buille-taobh a-rithist gu sgioba a' bhaile. So, ma tha sibh a' coimhead an geama seo, tha sinn 0-0 fhathast an seo aig Pàirc a' Bhught ann an Inbhir Nis, agus tha mu 25 mionaidean air a dhol seachad. So, taing airson a bhith còmhla rinn an seo air Iomain Cholmcille, dèanamh aithris beò airson Seachdain na Gàidhlig. Michael MacLeòid, ga chur a-steach dhan an rud, lorg Finlay, cha do ràinig e Calder fhathast. Tha Calder air a bhith caran sàmhach, ach seo Ginge McKinnigan, ga chur suas. Seo Daniel Harrison am faigheadh am ball. Coinneach Rhodes ga lorg, 's esan a' dol ga ghabhail, thèid seo suas, cuiridh mi geall. Tha fear a bhios a' bualadh gu math glan a th' ann an Coinneach. Ò, rud beag ìosal, ach tha MacRisnidh air a fhàgail. Sin Michael MacLeòid suas na pàirce, a' faighinn Ailean Dùchan ach e fhèin, Stevie Caimbeul, a' strì air a shon còmhla. Ò, Caimbeul le sìnteag an sin, a-mach air falbh leis a' bhall. Fìor dheagh bhualadh suas na pàirce, lorg Calder, gu dè seo a bhith cunnartach, dè tha Gallagher a' dol a dhèanamh leis, tha e ga chur a-mach às a' phàirc. When in doubt, put it out, mar a chanas iad sa chànan eile. So, tha sinne a' dèanamh ceart gu leòr. Ball a-staigh an sin bhon taobh, agus tha sinn am faigh air falbh e. Yeah, deagh clearance an seo, feumaidh Harrison a bhuannachadh no McKinnigan. Michael MacLeòid ga fhaighinn ge-tà airson sgioba a' bhaile, airson Inbhir Nis, agus ga chur suas a-rithist, feuchainn ri Brodie Caimbeul a lorg, ach bha e math an sin. Ò, tha am ball eadar na casan aige. Deagh chagan an seo, eadar na cluicheadairean. Finlay Calder agus abair tadhal! Ò, cothrom, a' chiad fhuil aig Inbhir Nis. A' chiad chothrom ceart aig Calder agus tha e ann an cùl an lìn. Bidh na Leòdhasaich tro chèile mu dheidhinn sin, tha 's dòcha an cuid as fheàrr den gheama air a bhith acasan, ach ma bheir thu cothrom mar sin gu Calder, gheibh e e. So, sin a tha air tachairt. Agus tha an sgòr a-nis, Inbhir Nis 1, Camanachd Leòdhais 0, dìreach le 25, duilich, 28 mionaidean air faighinn seachad. So, bidh, 's dòcha, cuideachd ri ràdh, ach fìor dheagh chothrom, agus thàinig sin bho deagh chlìoradh bho Caimbeul suas gu, agus beagan cluich, agus an uair sin Calder a' gabhail an cothrom nuair a bha e aige. Cluicheadair gu math cunnartach a th' ann am Finlay Calder, nuair a tha am ball air a chaman aige. So, sin rud a th' ann, MacPherson, a' strì, agus sin Harrison, Harrison, sin agad e, na Inbhir Nis a' buannachadh an co-strì sin. Agus tha sinn suas an seo ga lorg. MacPhàil an sin aig a' chùl, tha mi a' smaointinn, an 20, ach Michael MacLeòid suas. Agus ga lorg an seo a' dol a-mach. Feumaidh na Leòdhasaich togail orra, bidh iad gu math duilich gun do chaill iad tadhal caran furasta, fìor dheagh bhuille a bh' ann, airson a chur gu cùl-lìn bho Finlay Calder. Ach bidh iad duilich mura chaill iad e, agus feumaidh iad fhèin na cothroman aca fhèin a ghabhail a-nise. So, ball a-staigh agus cothrom aig an Leòdhasach am ball a chuireadh a-mach, ach sin mar a tha, a-mach an taobh, sin rud a th' ann a' tighinn gu McKinnigan. Aye, cumail air leis, cluicheadair gu math cleasmhor, gu math sgileil a th' ann am McKinnigan. 'S dòcha nach eil e cho luath 's a bha e. Sin rud a th' ann. Ò, McKinnon dol leis fhèin ge-tà. Am faigh e, ò, sin agad e. Ag èigheach airson breab. McKinnon, a-staigh. Ò, Nicholson. MacNeacail. Lamont, ò, tarsainn na goals agus tha e a' dol a-mach. Tha mi a' smaointinn gu bheil e a' dol a-mach airson buille taobh, ma dh'fhaodte, no ach 's e buille loidhne a th' ann, a tha MacRisnidh air a ràdh, agus thèid e gu MacNeacail an sin, eadar na puist. So, Ellie McKinnigan, dèanamh iomairt airson am ball a thighinn a-steach, agus tha sinn gu teagamh smaointinn gum bi iad dòchasach, Leòdhas, gun robh beagan cothrom aca an sin, ach feumaidh iad na cothroman seo a ghabhail ma tha iad a' dol fhaighinn a-steach dhan a' gheama seo. Inbhir Nis a h-aon, Camanachd Leòdhais a neoni. So, tha am ball a' dol suas, dol suas na pàirce, Ruairidh Caimbeul, ach ball bualadh math eile a-rithist ach cus air an trip seo, agus cus gu dearbh airson Fionnlagh Calder a bhith a' faighinn am ball. So, tha Daniel Gaga a' tilleadh a' bhall gu Stuart Tyson Campbell. Tha sinn a' smaointinn gur e Duncan MacPhàil a tha a' cluich ann an 20 airson, 22, duilich, airson na Leòdhasaich an aghaidh Ruairidh Caimbeul air an taobh thall. Deagh strì air a bhith ann, duilich, tha sinn a' call an rud a th' ann, ach a' dol suas gu Pàdraig Mac a' Cheartaich, Alan McKinnigan, clic beag, 's e a th' ann an seo, 's e cothrom aig Scott MacLeòid, am ball a chur suas, bualadh truagh de chineal òg Michael MacLeòid, no relation, agus a' dol suas an seo, seo duine a thug MacPhàil. Brodie Caimbeul, goid am ball, ge-tà le deagh sgil, cuir am ball a-steach gu Calder a-rithist, agus ò, tha feum aig Caimbeul a bhith gu math sgiobalta air na casan aige, agus ga chur a-mach an taobh. Cò tha a' dol a bhuannachadh seo ge-tà eadar MacLeòid agus Mac na Ceàrdaich? Deagh bhualadh a-rithist bho MacLeòid, agus tha am bualadh aig Inbhir Nis a' dèanamh diofar an-dràsta, agus Innes MacLumainn a' cur am ball a-mach. So seo Michael MacLeòid, 's e am ball. Sin mar a tha iad a-staigh, agus tha e a' dol a-steach, cothrom aig Calder, feumaidh iad ga chur tarsainn am bogsa, ach tha e an seo, feumaidh iad ga chlìoradh, agus Gallagher ga chlìoradh, ach chan eil duine sam bith ann. Tha Scott MacLeòid a' dol às a dhèidh, ach fada cus air, tha mi a' smaointinn gur e Caimbeul a-rithist. Cuir beagan cus air, agus a' dol a-mach a-rithist. Ach, yeah, tha iad gu math domhainn, loidhne meadhan aig na Leòdhasaich an-dràsta, ach feumaidh iad a bhith. Tha an gaoth an seo aig Inbhir Nis a' tighinn seòrsa tarsainn na pàirce an-dràsta, mar a bhiodh tu an dùil. Ris gu bheil sinn ann am pàirc a-muigh, ach tha e caran, yeah, rud beag, feumaidh na Leòdhasaich an togail fhèin a-rithist. Tha, a-rithist mar a tha thu dìreach a' tighinn còmhla rinn an-dràsta, tha e Inbhir Nis a h-aon, Camanachd Leòdhais a neoni. Agus a' dol a-mach suas ach tha na Leòdhasaich a' lorg Dòmhnall MacLumainn. Agus tha sin ga chluich a-staigh air a stad le a bhràthair, Alan MacLumainn, agus abair cothrom is abair oidhirp. Ò, bhobh, cha mhòr gun robh sin a-staigh. 'S dòcha gun robh rud beag nas fhaide air falbh na bha sinn an dùil, ach 's math a rinn thu, Ali. Rud beag dòchas aig na Leòdhasaich an sin, agus dìreach 's math a rinn thu, bha e gu math dàna sin fheuchainn le seòrsa volley a dhèanamh air an oidhirp, ach bha e faisg, ach sin a th' ann. So, Ruairidh Caimbeul, a' dol a-staigh, deagh bhuille làidir suas na pàirce, a lorg Fionnlagh Calder, agus ach tha e a' strì leis le Gallagher, agus tha Gallagher ga stiùireadh a-mach, agus tha MacRisnidh air breithneachadh gur ann dha na Leòdhasaich a tha an rud a bha sin, Chan eil instant replay againn an seo air Facebook Live, so chan urrainn dhuinn a ràdh dè thachair an sin, ach tha sinn an dòchas gu bheil e còmhla rinn, còrdadh rinn. Tha mu 10 mionaidean ri dhol gu leth-ùine. Deagh gheama a bhith ann, tha an dà sgioba fhathast tràth às an t-seusan, ach o, air a dhol a-mach a-rithist le MacLeòid, bidh e gu math mì-thoilichte. Sin dhà no trì mar sin air a bhith aige mar-thà, agus bidh e a' beachd gum b' urrainn dha dhèanamh rud beag na b' fheàrr a thaobh sin. So, seo Michael MacLeòid eile leis a' chothrom, leis a' chlogaid bhuidhe. Bidh esan a' feuchainn ris am ball a chur a-steach mar sin, agus deagh chothrom an trip seo aig Michael MacLeòid sin. Tha iad a' lorg Jody Kate, a' feuchainn ri Fionnuala Calder a lorg, ach bidh seo air a chlìoradh leis an Caimbeulach. Yeah, Tyson Caimbeul ga lorg, tighinn gu meadhan na pàirce. Agus anns an t-sreath a lorg Ruairidh Caimbeul. Cò tha dol a dh'fhaighinn seo? O, rud beag MacPhàil ga chall, agus tha iad a' leigeil le Caimbeul ruith leis. Harrison agus seo cunnartach, seo cunnartach, tha iad air Caimbeul air Calder a lorg ach tha Gallagher gan teàrnadh aig a' mhionaid mu dheireadh. Tighinn suas a-nise, Scott MacLeòid, cò tha dol a dh'fhaighinn seo? An aghaidh MacLeòid eile, Michael MacLeòid. Fionnuala Calder, làidir, o, ga chluich air ais gu Caimbeul agus MacLeòid. Dol air ais airson dol air adhart. Cothrom an seo a lorg Billy Morrison. Scott MacLeòid a' feuchainn ri lorg, ach càit a bheil Harrison? Tha còir Harrison a bhith an sin. So beàrn mòr ann, Dòmhnall MacLumainn a' tighinn a-steach agus a' dol a-mach. So feumaidh na Leòdhasaich an structar aca fhèin a lorg, chanainn-sa. Tha iad rud beag air feadh na pàirce an-dràsta. So seo cothrom aca, 's dòcha beagan reset a dhèanamh agus a bhith a' cluich an rud. So taing mhòr airson a bhith còmhla rinn an seo air Facebook beò. Tha sinn a' ciorrachadh beò airson Seachdain na Gàidhlig. Agus duilich cho truagh 's a tha an obair camara. Ach tha sinn ga chur suas. Tyson Caimbeul suas na pàirce, feuchainn ri Dòmhnall MacLumainn a lorg, agus tha esan ga lorg ach Coinneach Loads ro làidir dha, agus tha e ga chur suas, cothrom aig Scott MacLeòid ge-tà, feumaidh e deagh bhualadh a th' ann ach Ruairidh Caimbeul faisg air, gu dearbh, tha mi a' smaointinn, làmh an uachdair aig Inbhir Nis an-dràsta sin, tha mi a' smaointinn Donnchadh MacPhàil leis a' bhall a-mach fo chuideam aig Brodie Caimbeul. Taing mhòr dhuibh airson a bhith còmhla rinn, tha Inbhir Nis a h-aon, Camanachd Leòdhais 0 a 6 às dèidh mu 37 mionaid an seo aig Pàirc a' Bhught, an seo, Lìg Cheann a Tuath a dhà. Ò, tighinn a-steach, Calder, feumaidh Gallagher a bhith sgiobalta leis seo agus a' dol a-mach. Ach tha sinn a' faighinn buille oisein. Cha robh iad fo chus cuideam an sin ann an dòigh. So, bidh na Leòdhasaich, Dòmhnall MacLumainn a' feuchainn ri impis a chur air an sgioba aige. An-còmhnaidh gu math fuaimneach air a' phàirc, Dòmhnall, agus tha e a' feuchainn ri a h-uile duine a thogail an seo. Ò, buille neònach a bha siud, ach tha iad air an gnothach a dhèanamh, 's a lorg Brodie Caimbeul. Sin agad e, Michael MacLeòid ga lorg, Daniel Harrison, a-nis dè tha e air a dhèanamh, tha esan a' dol can sàbhach, ach tha e a' dèanamh gu math an seo, strì le Brodie Caimbeul, ach Caimbeulach nas sine, dol às a dhèidh, ach dè an uair sin, dè nì Ailean MacFhionghain, no Ruairidh Caimbeul ga ghoid bhuaithe, agus ga chluich tarsainn na pàirce, feumaidh Leòdhas an seo, Innes MacLumainn, dè tha e a' dol a dhèanamh leis seo, tha e a' cumail a' dol, ga chluich gu meadhan na pàirce gu Pàdraig Sinclair, dè nì e leis, fìor dheagh bhualadh bho Mac na Ceàrdaich, agus feuchainn ri Ailean Dùchan a lorg, ach tha mi cinnteach gun clìoraich Caimbeul seo airson Inbhir Nis, agus gu dearbh suas na meadhan gu na Caimbeulaich eile. Sin a-staigh le Scott MacLeòid, gu math dàna, chaill e a chasan, agus a-nis am MacPhàil an seo, feumaidh Gallagher tighinn agus rud a chlìoradh, bualadh, cha robh e cho glan 's a bhiodh e ag iarraidh, gu Michael MacLeòid agus Caimbeul, Brodie Caimbeul, sàr-chluicheadair gu ruige seo, chanainn-sa, airson Inbhir Nis, tha e air a bhith gu math cudromach air an taobh sin. Ach a' feuchainn ri Ailean MacLumainn a lorg, ga chlachadh leis na casan, agus ga chumail a' dol. Agus sin thu fhèin, Ailean, tha thu a' dèanamh fìor mhath. Dòmhnall MacLumainn, feuch, ach no, tha e air falbh, Michael MacLeòid, Patrick Sinclair, dol a-mach, agus tha MacRisnidh air a thoirt gu Inbhir Nis. Ach 's dòcha gun tèid Sinclair a bhith car mì-thoilichte mar sin, 's dòcha nach tàinig e, ach cuiridh sinn coimhead air ais air. So, ma tha thu coimhead, ge b' e càit a bheil thu coimhead, taing airson a bhith còmhla rinn, fàg teachdaireachd. a' cantainn hello. Bidh sinn a' stad aig leth-ùine, ach an uair sin bidh sinn air ais airson an dàrna leth eadar Leòdhas is Inbhir Nis. Ann am mu 5 mionaidean, chan eil cus leòn no stad air a bhith sa gheama. So seo MacLeòid airson Inbhir Nis, feuchainn am ball a chur a-steach. Coinneach Leòid air tighinn dheth, agus tha e a' dol gu Scott MacLeòid, air ais suas, Ali MacLumainn gu stad, an do ghabh e cus air sin? Ò, b' fheàrr leis gun robh e air sin a bhualadh rud beag nas luaithe, rud beag nas luaithe. Michael MacLeòid, trip seo gu Paddy Sinclair, dè nì esan leis? Cuiridh e suas e, ach cha faigh e seachad air Michael MacLeòid. Ach seo Scott MacLeòid airson Camanachd Leòdhais. Stad a-nise, lorg Dòmhnall MacLumainn, tha e air seòrsa atharrachadh taobh a-nis an aghaidh Colin Friseal. Ali MacLumainn, cha robh e cho glan 's a dh'iarradh e, ach an uair sin tha e a' dol troimhe gu Ailean MacPherson, Ailean Dùchain, seo a-nise triùir a-staigh, agus cothrom ann aig MacFhionghain, a-staigh! Aig Camanachd Leòdhais, agus chan eil fhios agam cò fhuair e, tha mi a' smaointinn gur e MacKinnon no MacLumainn a fhuair e. Ach atharrachadh an sin, Kenny Loads a' tighinn far na pàirce agus cothrom aig Camanachd Leòdhais. Agus tha na Leòdhasaich air ais, tha iad air sgòradh dìreach ann an ùine, tha e 1-1, Graham, sin 1-1, so Inbhir Nis 1, Camanachd Leòdhais 1, MacG, agus tha mi an dòchas gu bheil thu fhèin gu dòigheil ann an Glasgow, deagh charaid gu Iomain Chaluim Chille a th' ann am Big G, agus tha sinn an dòchas. So, seo Paddy Sinclair, so tha na Leòdhasaich ann an dòigh air ais sa gheama. 'S dòcha rud beag an aghaidh an t-sruth, dh'fhaodadh tu a ràdh, ach sin mar a tha, sin mar a tha an iomain, abair geama a th' ann, abair spòrs, spòrs nan Gàidheal. So a-nis a' dol a-null agus Gallagher a' tighinn ann agus tha mi a' smaointinn gu bheil atharrachadh no dhà air tighinn, tha iad air MacLeòid a chur air, tha Michael MacLeòid air a dhol air ais air Calder. So sin inntinneach a bhith a' faicinn. Tha Calder, abair tadhal a bh' ann, agus chì thu sin air ais, ma gheibh thu an cothrom dol air ais gu toiseach an rud, chì thu gu bheil an tadhal a dh'fhosgail an sgòradh airson Inbhir Nis bho Finlay Calder, dìreach sònraichte. MacKinnon, ò, deagh shuathadh an siud, a' tarraing gu MacLumainn. Ball a-staigh, a-staigh gu Dùchain, chaill e air na casan aige, just bha cothrom aige, ma bha e air sin a stad, gu dè sin a bhith gu math cunnartach gu na Inbhir Nisich, ach rud a th' ann, Caimbeul, làmhan air a cheann, dh'fhaodadh e a bhith, bha an sgioba aige a' dèanamh cho math, bha iad gu math cofhurtail ged nach robh iad ach air thoiseach le tadhal, ach tha Camanachd Leòdhais air ais co-ionann. Tadhal an urra an seo aig Pàirc a' Bhiotair ann an Inbhir Nis anns a' chiad leth. Agus sin mar a bha, so, tha iad a' dèanamh fìor mhath agus air ais. So, le 5 mionaidean ri dhol, mar sin, airson gun dàrna leth, 's dòcha dìreach 3 mionaidean ri dhol. Tha sinn a' dèanamh ceart gu leòr an sin, Sinclair a-rithist, a' tighinn a-steach dhan a' gheama nas cudromaiche a-nise. Cuideachd, sàr-eòlaiche a th' ann. Harrison suas, dè mu dheidhinn seo, Lamont, ach Friseal agus MacLumainn a' strì an sin, Michael MacLeod, lorg Finlay Calder. Feumaidh Michael MacLeod eile aig Camanachd Leòdhais a bhith gu math. Ach Calder, ò, faisg! Agus tha fios aig Calder far a bheil na tadhail, gu dearbh. So, sin e fhèin, muinntir Inbhir Nis a' dèanamh beagan hùradh-gheallaidh an seo air a' chliathaich, ach Calder a' dèanamh ceart gu leòr. An-còmhnaidh cunnartach agus 's ann mar sin a bha an tadhal acasan anns a' chiad seòrsa, às dèidh 26 mionaidean, fhuair e tadhal sònraichte. So, Caimbeul suas, a lorg tarsainn, lorg MacFhionghain, Sgitheanach gu Sgitheanach an sin, airson na Leòdhasaich, Patrick Mac na Ceàrdaich ga lorg cuideachd, agus beagan strì an seo bho Scott MacLeòid, às a bheil an aghaidh Ruairidh Caimbeul, a tha air a bhith caran sàmhach sa mhionaid no dhà. Daniel Harrison, an gluais e gu luath, yeah, sin agad e, lorg MacLumainn. Ò, MacLumainn, briseadh gu falbh, cothrom sgoinneil aige, dè nì e leis ge-tà, ò, rud beag mì-sgoinneil air a ghlacadh, Stevie Caimbeul tarsainn, bha e dìreach a' dèanamh slaic mòr air, dè a' dol thairis ga chumail a-staigh, agus a' dol suas na pàirce an seo gu far am bi Sinclair ga chruinneachadh, Mac na Ceàrdaich ga lorg. Seo Paddy Mac na Ceàrdaich, cumail air. Feumaidh MacLumainn, tha MacLumainn car, ach tha e a' lorg MacFhionghain am meadhan na pàirce. MacFhionghain a-nise, Dòmhnall MacLumainn, an gabh e air a' chiad chothrom e? Tarsainn a' bhucais, ach tha e a' dol a-mach gu taobh na goals an sin. Chan eil 's dòcha 2 mhionaid ri dhol an seo. Taing airson a bhith còmhla rinn an seo air Insta Beò, air Facebook, air Iomain Chaluim Chille, airson Seachdain na Gàidhlig, Agus an rud a' dol suas an seo, a lorg Patrick MacCartaidh, Ruairidh Caimbeul, agus 's e deagh bhall, deagh chagan an seo eadar an dithis sin, ach tha e a' dol a-mach gu Michael MacLeòid aig Inbhir Nis, Jody Kate ga lorg, Innes MacLumainn. Caran aon-taobhach, Innes, bidh e fhèin ag aideachadh sin, tha mi cinnteach, ach dh'fheumadh sin a dhèanamh, ach air tighinn far Caimbeul. Agus tha e gu bhith na chothrom gu na Leòdhasaich am ball a chur suas anns na mionaidean mu dheireadh an seo ro leth-ùine, ball a' dol gu Paddy Mac na Ceartaich. Na Leòdhasaich ann an lèintean ùra. Seo a' chiad triop a bha strianan mar seo orra. Sin an treas fear. Sin agad Kenny Loads agus Paddy Sinclair air a bhith a' cluich airson Alba còmhla aon uair, an sgioba na Gàidhlig. Seo MacFhionghain a' gabhail air a shocair. Ò, a' toirt sort of tarraing às fanaid air landaidh gu Ally MacLumainn, ach chan urrainn dha cus a dhèanamh leis, ag èigheach airson breab. Fhuair iad làmh an uachdair agus Caimbeul ga breabadh air falbh. So seo na fhìor dheagh chothrom airson ro leth-ùine, cothrom aig na Leòdhasaich a' dol ann air thoiseach. Cuimhnich, bidh sinn a' stad airson leth-ùine, ach cothrom math, MacFhionghain, tarsainn a' bhuill. Chan eil duine sam bith an sin, MacLumainn, dè tha MacLumainn a' dèanamh thall an sin? An sin a-staigh gu cluich a' bhucais, Scott MacLeòid, ò, am balach sin air a chaman a leigeil, ò, Gùdach MacChrìsnidh air a bhith a' cur stad air an sin, ò, MacNèill ga chur a-mach. Ò, uill, rud beag cainnt mun sin, gun tu ràdh gun robh an cluicheadair a chaill an caman, gun robh e a' cur stad mì-laghail air a' gheama, ach tha na Leòdhasaich ann an deagh staid an seo, mionaid ri dhol, 's dòcha, tha sinn anns an ùine a bharrachd a-nis sa leth seo, so ma gheibh na Leòdhasaich tadhal an seo, bidh sin a' toirt fìor dheagh chothrom dhaibh ro leth-ùine. Lewis MacÌomhair àireamh a dhà leis a' chlogaid ghorm. So, seo Mac na Ceàrdaich an seo leis an buille a-steach. So, ball a-staigh gu cluich na bucais, agus sin agad e, Ally MacLumainn agus feumaidh MacNèill a chur air falbh. A-rithist, bha cothrom mar sin aig MacLumainn roimhe seo, just far an d' fhuair e beagan de chaman air, agus air a dhol a-mach a-rithist, so cothrom eile. Nise, 's dòcha gu bheil an ùine air a dhol seachad, ach ma tha mi eòlach air Iain MacChrìsnidh mar rèitire, tha mi cinnteach gu bheil esan, bidh esan a-nis am ball a bhith ann am meadhan na pàirce. So seo a-nis gu Ginge MacFhionghain, ga lorg Dòmhnall MacLumainn, agus bidh seo, tha mi a' smaointinn, ma tha, gheibh seo air falbh, MacLumainn, MacLumainn, seo gu MacFhionghain, agus sin air falbh bho MacÌomhair, suas na pàirce gu Caimbeul. Feumaidh gu bheil an ùine seachad a-nis airson an dàrna leth, ach tha e a' dol suas, agus seo Billy Moireasdan, Jody Kate, MacLumainn, so bidh Gallagher airson seo a chlìoradh. Ò, feumaidh faighinn air falbh, feumaidh faighinn air falbh. MacLeòid, suas na pàirce, MacLumainn, seachad air a-rithist, so tha mionaid no dhà, Ailean Dùchain, a' feuchainn ri Daniel Harrison a lorg. Ò, cha d' fhuair e sin air falbh. Dòmhnall MacLumainn, a-staigh. Seo an cothrom aig Ally MacLumainn. Ò, an dithis aca ag iarraidh rudeigin. Ach a' dol a dhèanamh throw-up, ach tha mi a' smaointinn gun toir Iain MacChrìsnidh cùisean gu crìch an seo. Bha am ball ann an tadhal. Ailean Dùchain, Ailean Dùchain leis am ball. A-staigh, cothrom, seo a-nis, MacFhionghain. Ò! Duilich, tha mi a' smaointinn gun do chaill mi sin. Ach sin agad e, sin leth-ùine, agus bidh sinn air ais. Neoni, neoni, fìor dheagh chothrom aig na Leòdhasaich an deireadh an sin. Ach, yeah, taing mhòr dhuinn airson a bhith còmhla rinn airson a' chiad leth an seo aig Pàirc a' Bhught eadar Inbhir Nis agus Camanachd Leòdhais. 'S e an sgòr a th' ann, 1 a 1, eadar an dà sgioba. So, chì sinn sibh air ball ann am mionaid no dhà. Taing mhòr. Fàilte gu na h-uile duine air ais gu seo, gu Pàirc a' Bhught ann an Inbhir Nis, agus an seo an dàrna leth den a' gheama ann am Mùi, Lìg a Dhà, ò, sin mise, duilich. Agus tha sinn seo a' coimhead air Inbhir Nis, seo aig Pàirc a' Bhoght, an dachaigh acasan. Iain MacRisnidh anns a' mheadhan mar rèitire, agus 's e an sgòr a th' ann 1, 1, tadhal bho Fionnlagh Calder às dèidh 28 mionaid ann an Inbhir Nis, agus Dòmhnall MacLumainn ga lorg le 35 mionaidean. So, a' dol suas na pàirce. Geama gu math co-ionann gu ruige seo, follaiseach gu bheil an t-astar, MacLumainn a-rithist ge-tà, bidh esan ag iarraidh tadhal eile a lorg, am fear leis an àireamh as motha de thadhail airson Camanachd Leòdhais, agus fear a bhios a' dèanamh tòrr far na pàirce airson spòrs nan Gàidheal anns na h-Eileanan an Iar a chumail suas. So, mo thaing dhuibh airson a bhith còmhla rinn. Agus ma tha thu còmhla rinn, dìreach leig fios anns na comments. Agus tha sinn ga chur suas an seo, gu dol suas gu Ruairidh Caimbeul. Bha esan gu math cudromach san a' chiad phàirt den a' chiad leth gu Inbhir Nis, ach sin rud, so sin Jody Kate, Innes MacLumainn, triùir, mar a thuirt mi, anns a' chiad leth, triùir MacLumainn air a' phàirc airson Camanachd Leòdhais an-diugh. Seo gu math cudromach dha na spòrs anns na h-Eileanan. Agus sin mar a tha. Agus ach cothrom an sin gu Pàdraig Mac na Ceàrdaich, am ball a chur a-staigh. So, tha mi duilich, tha sin rud beag cearrbhach an sin leis an, right, so cothrom a th' ann, agus sin far a bheil sin. So, Paddy Sinclair, am ball a' dol suas, agus a lorg, putadh agus cùl, Alan MacFhionghain, agus esan a' faighinn làmh an uachdair an sin bho na rèithichean gun robh Alan MacFhionghain gu dearbh gun ainm na h-uachdair, gu math cudromach airson Camanachd an Eilein Sgitheanaich. Dh'fhàg e às dèidh treis ge-tà. So ma tha thu còmhla rinn an seo aig Pàirc a' Bhoght, tha e 1, 1 eadar Camanachd Leòdhais agus Inbhir Nis. Ball math a-staigh gu sin a lorg MacLumainn, agus Dòmhnall MacLumainn, abair, abair tadhal! Ò, dìreach buille volley! Agus 's dòcha, fear de na tadhail as fheàrr a bhios aig Dòmhnall MacLumainn gu bràth, thàinig am ball tarsainn agus bha e gu math toilichte, tha mi an dòchas gun do ghlac mi sin gu ceart air na camara, ach mìle taing gu Dòmhnall MacLumainn airson tadhal cho math a bhith againne seo air Facebook beò. Camanachd Leòdhais 2, Inbhir Nis 1 an seo aig Pàirc a' Bhoght. Gu math tràth anns an dàrna leth. So, tha sinn an seo, Inbhir Nis 1, Camanachd Leòdhais 2, agus Dòmhnall MacLumainn leis a dhà thadhal. Ball suas bho Scott MacLeòid, feuchainn ri ball a lorg an seo, agus Calum Friseal a' sguabadh am ball air falbh. Tha strì an seo, strì math an seo. Seo Scott MacLeòid leis am ball. Na gillean òg suas na pàirce aig ball a-staigh. Dol suas, Dòmhnall MacLumainn leis a' bhall. Ò, air an làr. Lewis MacÌomhair air an làr. Cothrom aig na Leòdhasaich an seo. MacLumainn a' cur am ball a-mach gu Harrison. MacLumainn. A' strì gu cruaidh le Lewis MacÌomhair. MacÌomhair a' dol dhan làr a-rithist. MacLumainn leis am ball suas. Ò, leis a bhràthair Ally MacLumainn. Tha e dìreach a' taiceadh an sin. Chan eil e a' faighinn air falbh. Joe Hent, offside. Agus an sin, bha sin gu math follaiseach gun robh sin a' dol a thachairt. So, tha mi a' smaointinn gun robh atharrachadh no dhà, chan eil mi buileach cinnteach, aig an dà sgioba. So, fuirich gus am faigh sinn greim cinnt cò tha dheth is cò nach eil. Ach tha sinne ceart gu leòr an sin. Agus sin ball suas an seo, duilich, gu meadhan na pàirce. Agus Scott MacLeòid gu math cudromach a lorg MacLumainn a-rithist. MacLumainn, Lewis MacÌomhair o strì agus buille cruaidh an sin seachad air Caimbeul, Colin Friseal, cò tha a' dol ga lorg, MacLumainn, tha na Leòdhasaich air tighinn a-mach às a' gheata gu math cruaidh aig toiseach an season. Harrison agus MacÌomhair a' strì an sin, MacÌomhair buaidh, Scott MacLeòid ga lorg. Sìos na loidhne ge-tà, lorg Ruairidh Caimbeul. Agus bidh esan gu math toilichte sin, lorg Calder. Calder a-muigh. A' Gallagher a-nis air Calder a-rithist. A-rithist, tha Calder cho math air an fhear-glèidhidh a lorg a h-uile turas, an-còmhnaidh ga chur fo dhìochuimhne. So Calder a-rithist, an tèid e seachad air Gallacher? Thèid, thèid, ach no, tha Gallacher anns an rathad, dìreach a' dèanamh na tha e air a bhith a' dèanamh fad bhliadhnaichean airson Camanachd Leòdhais, tha e ga chur stad air. Strì an seo, Sinclair agus Caimbeul a' strì, Ruairidh Caimbeul ga lorg an sin, feumaidh Stuart Caimbeul am ball a chur a-mach. Caimbeul gu Caimbeul, MacLeòid gu MacLeòid, a tha tòrr dhaoine, ach Stuart Caimbeul, Tyson Caimbeul, am fear Sgitheanach eadar na puist, a' cur stad ceart air sin. So ma tha còmhla rinn, dìreach fàg beachd sna comments. Seo cothrom aig na h-Iostaich, Michael MacLeòid airson Inbhir Nis a chur a-mach. Feuch Nick Calder a lorg, a' dol seachad air. Seo Billy Morrison, an tèid sin a-mach? Thèid, tha Morrison air a bhith a' cluich gu math, 's urrainn dhan fhear òg a bhith gu math toilichte leis mar a chluich e gu ruige seo, ach bha e gu math fada air falbh an sin. Tha sinn gu math dòchasach gu bheil sin a' còrdadh ribh. Gu dearbh, tha e fhathast tràth sa latha, so ma tha sibh a' dol a-mach gu geamannan an-diugh, tha sinn an dòchas gum bi fìor dheagh gheama agaibh a' cluich iomain. Taing gu Jack Friseal a bha còmhla rinn na bu tràithe sa latha. Ball a' dol suas an sin. Deagh bhualadh bho Caimbeul. Feuchainn ri dol seachad Sinclair ge-tà, agus dol gu Jody Kate. An taobh thall, MacLumain, Innes MacLumain, Jody Kate, deagh bhualadh. Ach bha e a-mach. Deagh radharc aig Maighstir Loads an sin. Sin muinntir Kinlochseil, tha deagh shùilean aig muinntir Kinlochseil. So, tha sinne còmhla rinn an seo. Lee Harrison, 13, a bha siud ann am meadhan na pàirce, bha e ga chlìoradh air falbh. MacLumain, ach sin a-mach a-rithist. So, bidh na h-Iostaich caran duilich mu dheidhinn cho math 's a tha na buillean-taobh air a bhith aca, mar as trice tha iad gu math comasach air a leithid, ach cha robh siud buileach cho grinn 's a bhiodh iad air ag iarraidh. Seo Michael MacLeod a-rithist, tha esan air a bhith gu math cudromach san Inbhir Nis an-diugh, fear leis a' chlogaid bhuidhe. So, gheibh sinn, cumaidh sinn sùil air mar a thèid cùisean dha. A-staigh, deagh bhualadh a-staigh, am faigh iad Calder, sin am fear as cunnartaiche air a' phàirc san Inbhir Nis, ach Scott MacLeòid ga chlìoradh air falbh, ach a-mach às a' phàirc a-rithist. Agus tha iad an seo, tha na Leòdhasaich gu math toilichte, tha iad air thoiseach, ma tha sibh a' tighinn còmhla rinn, sin sgòr a th' ann an seo aig Pàirc a' Bhught, Inbhir Nis 1, Camanachd Leòdhais 2, dà thadhal bho Dòmhnall MacLumain airson Leòdhasaich agus aonan airson Fionnlagh Calder airson, agus ball a-staigh an sin bho Michael MacLeòid, feuchainn Ruairidh Caimbeul a lorg, ach tha Scott MacLeòid air a ghoid. A' cumail a' dol, an ceum a tha seo sa phàirc ùr a-muigh. Fear ball sgoinneil a-staigh gu Alan Ginger MacKinnon. Ò, cha d' fhuair e buille cho glan air sin, ach tha MacLumain air a bhuannachadh, agus tha e a-staigh! Agus tha e a-staigh, agus sin cleas bonaid aig MacLumain, agus tha mi an dòchas gun do chuir sin gu ceart air a' chamara, ach tha Camanachd Leòdhais a' buannachadh 3 gu 1 an sin. Abair tionndadh a seo, abair càr anns a' gheama seo, Inbhir Nis, bha iad a' faireachdainn gu math cofhurtail, chanainn-sa, le mu 10 mionaidean ri dhol fiù 's às dèidh dhaibh dol air cùl, duilich, Camanachd Leòdhais a' tighinn a-steach, bha iad gu math cofhurtail, ach tha Inbhir Nis a-nis a' call 3 gu 1 an aghaidh na Leòdhasaich, agus cleas bonaid bho Dòmhnall MacLumain. Chan eil cuimhn' agam cuin mu dheireadh a fhuair e cleas bonaid airson dubh is gorm, ach bidh e fear air a dhòigh, so gheibh sinn deagh agallamh còmhla ris aig deireadh an seo, tha mi cinnteach. Ma leanas cùisean mar a tha iad, ach làmh an uachdair gu mòr aig muinntir Eilean Leòdhais an-dràsta. Pàdraig Mac na Ceàrdaich, bualadh a' tighinn a-steach dhan a' gheama. Colin Friseal an sin, ball a-staigh, seo Lee Harrison, suas gu Michael MacLeòid, ach Pàdraig Mac na Ceàrdaich a-rithist làidir, agus Ali MacLumain, cha do chuir e stad air sin. Cothrom aig Ruairidh Caimbeul, esan a' tighinn nas doimhne, ach Jody Kate ga lorg, Finlay Calder còmhla ris, ach Daniel Gallagher, tha fada cus anns na casan dha airson faighinn seachad air. Is Patrick Sinclair gu dè dhèanamh na beàrn sin, ach chùm e a-mach e. Ball air ais aig Inbhir Nis airson buille-taobh. Michael MacLeod an sin, feumach air rudan. Jason MacLeod an seo, 's e Stevie Caimbeul a tha aig fullback, is esan manager Inbhir Nis anns an dàrna sgioba, ach Jason MacLeod a' toirt beagan stiùiridh dha na cuideachdan aige, ach cho fad 's gun robh sin a' tachairt, ghabh MacLeod an cothrom air a' bhuille-taobh agus just cha do thachair e. So, tha e a-nis air a dhol gu Pàdraig Mac na Ceàrdaich, a tha gu math, gu math comasach air bualadh. Ciamar a gheibh Inbhir Nis air ais dhan a' gheama a bha seo, a bha gu ìre acasan? Colin Friseal, chì thu an sin, beagan strì, beagan dè tha dol, Colin Friseal ga chur air falbh. Sin mar a tha Finlay MacLeod air, Finlay MacLeod air airson Camanachd Leòdhais a-nis. So deagh chothrom gu fear òg, tha ùr dha na sgiobaidhean inbheach aig Camanachd Leòdhais, cothrom fhaighinn, agus ma gheibh iad buaidh an-diugh, 's e fìor dheagh thòiseachadh a bhios an sin. Camanachd Leòdhais, tha mi a' smaointinn gun do chaill iad 5 gu 0 an aghaidh Srath Spè air a' chiad latha den t-seusan, agus iad cho toilichte faighinn air ais gu bhith a' cluich gu riaghailteach às dèidh seusan, well, aon seusan a chaidh a chur dheth agus seusan gu math briste an-uiridh. So, ma tha thu còmhla rinn, dèan còmhla rinn an seo air Facebook Beò, tha Camanachd Leòdhais a' buannachadh 3 gu 1 an aghaidh Inbhir Nis. Pàdraig Mac na Ceàrdaich le ball a-staigh, agus am ball a' dol a-null an sin gu meadhan na pàirce, agus sin ceart gu leòr. Ah, fìor dheagh dhùbhlan bho MacLeod. MacFhionghain! Ò, agus tha e air tighinn, tha mi a' smaointinn, thàinig e far druim Lee Harrison, agus buille oisein. Mu dheireadh thall, fhuair MacFhionghain buille glan air, agus bidh esan fear air a dhòigh. Tha mi cinnteach, tha tòrr gillean leantainn Rangers ann an sgioba. Cinnteach gu bheil gu leòr ann an sgioba Inbhir Nis cuideachd, ach bidh Evan a' dol air an dòigh mar a chaidh gu Rangers tron an t-seusan, so, tron t-seachdain, so bidh iad toilichte gu leòr le sin a dhèanamh. Bidh iad beagan bràgail, mar a chanas iad. Ò, buille truagh bho Mac na Ceàrdaich, ach cha do dhèilig Friseal ris cho math sin nas motha. So, cothrom aig Mac na Ceàrdaich le, ò, breab, buille saor a th' ann, ach tha MacRisnidh, tha mi cinnteach, cuideigin shìos gu leòr, Scott MacLeod, fhuair e sgloc ann an dùbhlan an sin, ach fhuair e sgloc an sin, so stad cluicheadair gu math cudromach dha na Leòdhasaich a th' ann an Scott. So mar sin, bidh iadsan a' gabhail uallach, ma tha iad ag iarraidh an toiseach tòiseachaidh a th' aca air Inbhir Nis a ghleidheadh, buannachadh 3 gu 1 an-dràsta, gum bi esan ceart gu leòr. Ach, yeah, geama caran neònach an seo, Inbhir Nis, bha iad gu math cofhurtail, chanadh tu, ged a bha dìreach aon tadhal air thoiseach, ach, agus fiù 's an sin, fhuair Dòmhnall MacLumainn tadhal air ais às dèidh beagan cuideam, ach tha sinn, tha iad a-nis trì air thoiseach le tadhal mì-mhìorbhaileach, dìreach goirid às dèidh leth-ùine, agus an uair sin tadhal sgoinneil eile bho far an robh e ag obair gu cruaidh agus fhuair e an cothrom. So, tha sinn an seo, coltas ann gu bheil MacLeod ceart gu leòr. Is e cothrom aig an dà sgioba anail a ghlacadh, ach chì sinn, ach ma tha thu còmhla rinn, tha sinn ceart gu leòr. So, tha sinn a' craoladh beò airson Seachdain na Gàidhlig. Chiad Seachdain na Gàidhlig a tha air a bhith ann, agus tha e cudromach gu bheil Gàidhlig, Iomain Cholmcille a' cur taic ri Gàidhlig ann an saoghal na camanachd, agus tha sinn an dòchas gu bheil an geama seo air còrdadh ribh, ma tha sibh a' coimhead beò, no ma tha sibh a' coimhead air ais, cuimhnich gu bheil a' chiad leth ann. So, cothrom a th' ann aig Pàdraig Mac na Ceàrdaich, a' feuchainn ri MacLumainn a lorg, feuchainn ri a bhràthair Ally a lorg an sin a-rithist, so ga chur a-mach, tha iad just a' tarraing Inbhir Nis ri chèile. Sin a' dol gu Finlay MacLeod, a-steach gu Alan Ginge, ach ga chlìoradh a-mach le MacNeacail, seann luaidh eadar na puist, dol gu Scott MacLeod, dìreach a-nis, cuiridh e a-steach e gu MacLumainn, Ball sùrach ciallach a-staigh, ach chan eil cus cothroman aig MacLumainn an sin, yeah, tha amharas agam gun tèid, ach no! Cha do chlìoraich e, Lewis MacÌomhair, cha do rinn e gu leòr dheth, agus a-nis air cliaradh air falbh le Caimbeul, 's ga lorg le Ruairidh Caimbeul. Na Caimbeulaich a' dèanamh an gnothach seo. 'S dòcha am fear air ais a-staigh seo, Calder, Gallagher, a' strì an sin, Gallagher a-rithist a' faighinn làmh an uachdair, agus Gaga, mar a chanas iad ris, ga chur a-mach. So, chan eil sin air a bhith, sin a-mach às an rathad. Fhuair Fionnlagh Calder tadhal sgoinneil, an dòchas gun do ghlac sinn ceart e sa chiad leth, ach fìor dheagh bhuille bho astar a bh' ann. Ach cha d' fhuair Inbhir Nis cus às a' bhucaid fhathast, agus tha sin air a bhith na dhiofar againn. So, a-rithist an sin, ball suas, Scott MacLeòid a-rithist. Agus gu math, so Daniel McFarlane an sin aig 20 sa 20 leis a' chlogaid pinc an siud. Agus seo a-nis. So seo Michael MacLeòid, Michael MacLeòid a' dol a ghabhail am buille taobh. Is clogadair cudromach air a bhith ann do Inbhir Nis sa gheama seo. Air a bhith caran sàmhach an-dè seo, ach ò, ach tha e air a chall. Cothrom a th' ann, ò, Harrison, a' feuchainn ri stad a chur air. Ruairidh Caimbeul a' strì, leis a' bhall, cumail a' dol, Aonghas MacLumainn a' tighinn a-steach, ach Jody Kate, leis gun tàinig MacLumainn a-steach, thug sin cothrom gu Jody Kate tighinn a-steach. Ball a' dol seachad, dè nì Kenny Loads a-nis, Coinneach Loads a-nis, Coinneach Loads is Finlay Calder. Dè an diofar a nì Loads shuas na pàirce? Finlay Calder a-rithist, a-steach! Abair tadhal! Bho astar a-rithist, agus Loads air an diofar a dhèanamh an sin, chruthaich esan an cothrom sin gu Calder, agus 's e an sgòr a th' ann a-nis, Inbhir Nis a 2, Camanachd Leòdhais a 3. MacFhionghain, caran do-chreidmheach, làmhan air a' chruachan aige an sin, caran mì-dhòchasach, duilich, tha rud beag sabaid a' dol le Con an seo. Ach fìor dheagh chothrom a th' ann gu Calder, dà thadhal. So, diofar sgeulachd a' gheama, dà chluicheadair, agus tha iad air adhart. Agus mar a chanas iad, chan e meud a' chòrr ach meud an t-sabaid, às a' chù, às cuideachd. So sin rud a th' ann. So, tha Inbhir Nis air ais sa gheama seo, nuair a bha iad caran dòchasach gun robh làmh an uachdair aig na Leòdhasaich. So, Pàdraig Mac na Ceàrdaich air gluasad air ais, agus am ball a' dol suas gu MacLumainn, na Leòdhasaich, am ball dìon, MacFhionghain, a' lorg Ali MacLumainn, dè nì e leis, an lorg e a bhràthair, Dòmhnall, tha, lorg e, dè nì e, ò, tha Dòmhnall caran aontaobhach, so bha sin air an taobh ceàrr aige mar gum biodh. Cothrom aig Finlay MacLeòid a-nis, chan eil, agus tha e a' dol a-mach, fàilte air Iain Floppy Friseal agus meal ur naidheachd air na, bha sibh pòsta 29 bliadhna, Floppy. So tha sin gu math toilichte às a sin dhuibhse, meal ur naidheachd air an dithis agaibh, agus taing airson sgioba an Alba a dhèanamh le cluicheadairean. Abair buille bho Scott MacLeòid suas na pàirce an seo, feuchainn ri Dòmhnall MacLumainn a lorg an sin, agus tha e a' cluich am ball a-staigh, ach chan eil cus cothroman aige, MacKinnon agus a bhràthair Ali, caran a' falach air cùl. Nise, dè nì MacKinnon an seo, or no, an e Harrison ga chlìoradh air falbh, MacLeòid, a bheil, chan eil sin glan gu leòr leis a' bhualadh. A-rithist, ach tha iad dìreach beag air bheag, tha iad a' faighinn am ball a-mach. Sin agad e, Brodie Caimbeul a-nis ge-tà. Bha sin gu math cudromach sa chiad leth, ach tha e caran sàmhach. Tighinn a-staigh an seo. Harrison, dè nì e leis, chan eil e glan gu leòr leis a' bhualadh agus MacLeòid a' faighinn grèim air, ach bidh e caran ann an dòigh dòchas nach d' fhuair e air sgàth 's e cothrom a th' ann gu beagan shift aige seo le MacAsgaill, Donnchadh MacPhàil, gluasad air ais, agus Paddy Sinclair a' gluasad suas, ach cothrom math, Scott MacLeòid, leis gun do stiùir Michael MacLeòid, no relation, tha dà Michael MacLeòid ann, an fear às an Leòdhas aig Boc Sìth agus Michael MacLeòid aig Links Centre san Inbhir Nis. Agus Michael MacLeòid a' cluich san Leòdhas aig Boc Sìth Bac, tha iad air a bhith ann. Fìor dheagh bhuaile bho Scott MacLeòid a-staigh, a lorg Ali MacLumainn. Cò dha tha seo? Ò, tha mi a' smaointinn nach robh e ciallach a chur an sin, ach tha e air a lorg Ginger MacKinnon, an tè a th' ann, gabhaidh e brath. Ò! Breab Colin Friseal, caran connspaid. Tha mi a' smaointinn nach robh e ciallach an rud a dhèanamh, ach gu dearbh, thug e buaidh air a' gheama, chanainn. Nise, seo Aonghas MacLumainn, gu math àrd air a' phàirc, an cùm e a-staigh e? Cha chùm. No, tha e a-staigh fhathast. Ò, mo chreach-sa thàinig. An e change, Innes MacLumainn a lorg a bhràthair Ali. Chan ann tric a bhios sin a' tachairt san an geama, ach thachair e. Tha mi cinnteach gu bheil sìl agus sròn aig Innes dè tha e a' dèanamh cho suas na pàirce sin. Ach am ball suas an sin, gu dearbh tha cluicheadair aig Innes, Jody Kate gu math fada suas, ball landa gu McKinnon, dè tha e a' dol a dhèanamh leis, tha e a' dol a ruith leis. Caran mar na seann làithean, tha e cumail a' dol. Ò, agus chan eil fhios agam dè buileach a thachair an sin, cha b' e cho toilichte leis mar a thachair, ach, ò, na Leòdhasaich, tha iad ag iarraidh a dhol air thoiseach, dà thadhal air thoiseach a-rithist. Bha iad air thoiseach 3 gu 1, ach ma tha thu a' tighinn còmhla rinn an-dràsta, 's e 3 a 2 gu Leòdhas an aghaidh Inbhir Nis an seo aig Pàirc a' Bhobhta. Agus tha mu 20 mionaid air a dhol, tha mi a' smaointinn, san dàrna leth, ach fìor dheagh gheama, latha brèagha, grian a' sgoltadh na creagan, seo anns a' Mhàrt. Agus ball a' tighinn a-steach gu MacLumainn a-rithist, Ali MacLumainn an trip seo. Càit a bheil e a' dèanamh? Feumaidh Craig MacNeacail dèiligeadh ris, agus tha sin a tha e a' dèanamh, dèiligeadh ris suas na pàirce, lorg Ruairidh Caimbeul agus Scott MacLeòid, deagh chòmhstri, deagh chòmhradh eadar a bhith eatarra. Scott MacLeòid, chan eil e a' lorg duine sam bith ge-tà. Sin Stevie Caimbeul, manager Inbhir Nis, ga fhaighinn, MacLeòid, agus seo Daniel Harrison, fear òg, tha a-nis air a bhith a' cluich son dhà no trì bliadhna, you know, cò bhiodh ann no às airson a' chiad sgioba aig Camanachd Leòdhais. Sin strì a th' ann, Fionnlagh MacLeòid, làidir fhèin trang againn, an aghaidh Colin Friseal, thàinig e a-staigh an taobh ceàrr an sin, ach fhuair e às leis. Sin agad e, Michael MacLeòid, Daniel Harrison a' strì, agus Daniel Harrison a' fàs mar a tha an geama a' dol air adhart. Bha Michael MacLeòid làmh an uachdair gu teagamh aigesan anns a' chiad leth, ach duilich sin. So fàilte ort, ma tha thu an àite dìreach innis dhuinn far a bheil thu, fàg beachd anns an rud, ach seo Inbhir Nis 2, Camanachd Leòdhais 3 an-dràsta. Dà thadhal airson Finlay Calder, do Inbhir Nis, agus trì tadhail, cleas bonaid gu dearbh airson Camanachd Leòdhais. Ach Inbhir Nis air an aghaidh an-dràsta. Ò, sin thu fhèin, Daniel MacPhail, a' dèanamh glè mhath an sin, gu meadhan na pàirce, a lorg Scott MacLeòid, an cluiche gu math, Coinneach Loads às a dhèidh, ach tha am ball a' dol suas, Ali MacLumainn gu stad. Tha, a bheil cothrom aige? Tha, ò, ach bha aithreachas air nach do rinn e na b' fheàrr. Ach Stevie Caimbeul, feuch a-nis am ball a chlìoradh suas. Daniel Harrison, a' dèanamh fìor dheagh obair airson am ball a bhuannachadh. A-staigh le Fionnlagh MacLeòid. Ò, nach beagan na b' fheàrr sin a ghabhail air an uc. Ach seo a-nis aig cothrom Ali MacLumainn a-rithist, caran aon-taobhach Ali. So, cha d' fhuair e air falbh e air an taobh chlì aice. Ach tha e ga chlìoradh a-mach gun taobh airson a bhràthair Dòmhnall, tha e air cleas bonaid fhaighinn. Agus fear sin, Lewis MacÌomhair, a' dèanamh, a' cur stad air gu mì-laghail air an làr. Agus tha esan air a bhith a' strì le Dòmhnall MacÌomhair. Bha beagan gluasad a' dol anns an loidhne-dìon aig Inbhir Nis, ach tha mi a' faicinn gu bheil Alan McKinnon shìos, ach, no, tha e air na casan aige, 's toil leis ginge beagan dràma. MacLumainn, ball a-staigh gu iomall a' bhogais, air falbh le Caimbeul, co-dhiù seo, Jody Kate is Innes MacLumainn a' strì air a shon. Feumaidh Jody Kate tighinn gu math domhainn airson am ball, tha sin air tighinn far rud. A-nis aig cothrom aig Michael MacLeòid Leòdhas, am ball a chur suas. Fionnlagh MacLeòid a-nise. Agus abair thusa, Fionnlagh MacLeòid. 'S math a rinn thu leis am ball a-staigh. Agus a lorg Dòmhnall MacLumainn, agus, ò, bhobh. Bha e faisg air an ceathramh tadhal aige fhaighinn a-rithist, 's dòcha dìreach air an taobh cheàrr aige, ach ball is Lamont, Sinclair agus Caimbeul a' strì airson am ball, agus tha mi a' smaointinn tha MacRisnidh air am ball air sin a dhol a thoirt gu muinntir Inbhir Nis. Tha Pàdraig Mac na Ceàrdaich a' saoilsinn gur ann leis-san a tha am ball, agus beagan iongnadh air. Ach sin mar a tha. So Loads ga ghabhail. Bidh esan an dòchas an rud a chur suas. Ò, agus tha e goirid, tha e goirid, agus tha e a' dol a-mach. Housewife's favourite, Kenny Loads an sin. 'S e, aig Paddy Sinclair, bidh e toilichte gun d' fhuair e ruigheam ceart airson am beachd Mac na Ceàrdaich an sin. Sin agad e, Lewis MacÌomhair, ga chluicheadh suas, a lorg loads. Sin agad e. Michael MacLeòid, seo an cothrom aig Daniel MacPhàil. Sin thu fhèin, Aonghas MacLumainn, suas na pàirce, a lorg Ailean MacFhionghain. Ò, nam biodh MacFhionghain, ò, ach fhuair e e, fhuair e am breab. Cuir cuideam air an rèitire, 's dòcha, ach fhuair e às leis, agus bha mi a' smaointinn 's dòcha an robh teagamh aig Richie, ach tha Inbhir Nis a' dèanamh iomallachd agus Brodie Caimbeul a' tighinn dheth. So, cothrom aig MacFhionghain, an sin a lorg Scott MacLeòid, feuchainn ri Ally MacLumainn a lorg, agus e air falbh. Ò, Mac na Ceàrdaich. Ò, sàr-bhuille. Sàr-bhuille a lorg Calder. Am faigh an treas tadhal aige, ach an trip seo tha Caimbeul gu stad. Ga cur a-mach an taobh, ach feumaidh tu a bhith cho faiceallach le Calder. Tha e cho math air an targaid a lorg. JK, Jody Kate, Johnny Gleeman, Calder agus Gaga a' strì airson a shon. An trip seo, Gallagher, suas na pàirce, dol a-mach. So, ma tha còmhla rinn an seo, tighinn beò air Facebook beò, 's e 3, Inbhir Nis 2, Camanachd Leòdhais 3. Michael MacLeòid airson Inbhir Nis. To Scott MacLeòid. Agus Daniel Harrison, tha e a' cluich gu math. Harrison dàrna leth. Ginger MacFhionghain leis a' bhall suas. Lorg Ally MacLumainn. Dòmhnall MacLumainn, Lewis MacÌomhair, puta san druim. Ach Dòmhnall MacLumainn a' cluich gu math. Ach tha e a' faighinn làmh an uachdair air MacLumainn. A-nis seo eadar Caimbeul agus MacLeòid, cò bhios a' buannachadh? Scott MacLeòid, ach chuir Caimbeul stad air a' bhall. Agus, ò, fìor dheagh bhuille, 's e buille cruaidh, sin, dh'ionnsaich e sin air machraichean Bhoilgeasgain. Sin agad Daniel MacPhàil, Calder a' dèanamh iomairt mhòr airson am ball fhaighinn, ach tha Mac na Ceàrdaich air seòrsa cluich a-steach gu trioblaid, agus tha Calder air am ball a bhuannachadh. Jamie MacPhàil leis. Ò, cha do rinn e cus leis, sin an trioblaid. Dol suas na pàirce Mac na Ceàrdaich. Sin a-nis aig MacFhionghain. 'S math gun d' fhuair an seann eòlaiche grèim air a' bhall an sin. Scott MacLeòid. Trip seo Harrison, tòrr saorsa aige, tòrr rùm aige. Dè nì e leis, cuiridh e ball math a-steach gu Ally MacLumainn. Agus MacLumainn a' cluich leis a' bhall an seo. Cò tha aige a-nis? Harrison. 'S dòcha gu bheil e air tadhal e fhèin. Ach a-nis a lorg MacLumainn. MacLumainn a-rithist. A-nis cò tha aige fhèin? Ò, agus tha co-strì ann, tha mi a' smaointinn gun deach Stuart Caimbeul gun làr, no Lewis MacÌomhair gun làr, agus chuir e stad air MacLumainn. Ach tha an cothrom aig na Leòdhasaich a-nis air buille saor. Bidh MacFhionghain ga ghabhail. Agus bidh e a' feitheamh, bidh e a' feitheamh, bidh e a' cleachdadh an eòlas aige, bha e a' cluich Camanachd Lìonais. Finlay MacLeòid an trip seo, sin thu fhèin, Finlay MacLeòid, ach an trip seo air a stad le Ally MacLumainn. MacLumainn, chan eil do bhuail e glan e, agus tha Inbhir Nis a' faighinn am ball air falbh an trip seo gu Mac na Ceàrdaich ge-tà, agus Brodie Caimbeul a' strì airson am ball. Mac na Ceàrdaich na eòlaiche, cha robh esan ach òg, bha e fhathast san àrd-sgoil nuair a thòisich Camanachd Leòdhais a' cluich sa lìg o chionn 10 bliadhna. Ach tha a-nis a' cumail a' dol. MacLumainn a' feuchainn ri sìnt a dhèanamh thairis air Lewis MacÌomhair. Ach tha cuideigin shìos, 's ann gur e Stevie Caimbeul a th' ann, manaidsear a' bhaile, tha esan air an làr, so bidh beàrn anns a' gheama, agus cothrom ann a bhith a' gabhail air an socair agus beagan anail a tharraing. Abair geama againn an seo, Inbhir Nis 3, Inbhir Nis 2, duilich, Camanachd Leòdhais 3, dà thadhal sònraichte bho Finlay Calder airson Inbhir Nis, ach cleas-bonaid air leth bho Dòmhnall MacLumainn. Tha mi an dòchas gun do ghlac mi na geamannan seo, tha sinn a' filmeadh airson Camanachd, airson Iomain Cholmcille, agus mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig, agus duilich, duilich gu bheil seo a' tighinn bhon a' fòn agam fhìn an seo, Eòin Stiùbhart còmhla riut, beò bho Inbhir Nis. Ach ma tha thu a' coimhead seo air ais, 's e geama sgoinneil a th' ann, cuimhnich gu bheil a' chiad leth mar video fa leth air a' Facebook againne, Iomain Cholmcille. Taing gu Bòrd na Gàidhlig airson taic a chumail ri Iomain Cholmcille thar nam bliadhnaichean, agus tha sinn an dòchas gu bheil sinn ann. So, Camanachd Leòdhais air thoiseach. An cùm iad grèim air an rud sin, 's e fear de na an-còmhnaidh geamannan math air a' mheadhan mi fhìn nuair a bha cluich gailf anns na, àm a' ghailf, a' chiad trip a bhuinnich Camanachd Leòdhais geama air an tìr-mòr, 's ann aig Pàirc a' Bhobht air a' phrìomh phàirc, an ath dhoras an seo, agus latha eachdraidheil a bha sin le tadhal bho Scott Murroch air ais ann an 2012. Agus gu dearbh, cothrom aig Camanachd Leòdhais a' chiad bhuaidh airson bliadhnaichean, gu dearbh le Covid 's a h-uile càil, agus bidh iad gu math toilichte, tha mi a' smaointinn, ann an dòigh nach d' fhuair iad tadhal fiù 's an-uiridh anns na trì no ceithir geamannan a chluich iad, ach bidh iad air dòigh gun d' fhuair Dòmhnall MacLumainn trì tadhal an-diugh, mus ruig e falbh. So, 's e, tha Iain MacChriostaidh a' tòiseachadh am ball le rudan mar sin, agus an uair sin am ball a' dol gu Dòmhnall MacLumainn, lorg Finlay MacLeòid! Agus a-staigh! Abair tadhal, agus abair tadhal airson an òigridh, bidh e fear air a dhòigh leis sin, tha Camanachd Leòdhais dà thadhal air thoiseach a-rithist, agus gun an duine beag, duine beag an siud, abair cothrom, tha mi a' smaointinn sin a' chiad tadhal aige airson Camanachd Leòdhais. Fionnlagh MacLeòid. Finlay MacLeod. MacLeod, yeah. MacLeod, Rosanna. MacLeod. Yeah, cinnteach, sin agad e. So, Inbhir Nis, dà thadhal air dheireadh a-rithist, agus bidh iad, ach abair tadhal airson Fionnlagh MacLeòid òg, latha eachdraidheil dha, a' faighinn a' chiad tadhal aige airson an rud, agus Fionnlagh eile airson Inbhir Nis, Calder, bha e gu math cudromach, dà thadhal sònraichte airson Inbhir Nis, ach chan eil iad gu diofar an-dràsta, oir tha Fionnlagh MacLeòid air tadhal sònraichte a chur seachad air Craig MacNeacail airson an sgòr a dhèanamh, Inbhir Nis a 2, Camanachd Leòdhais a 4. 'S math a rinn iad na Leòdhasaich agus deagh chothrom a th' aca a bhith a' buannachadh geama math dhen leithid. Sin a th' ann, ball tarsainn, Rory Caimbeul le ball a-staigh, cunnartach, Caimbeul an-còmhnaidh comasach an targaid a lorg bho sin, sàr-chluicheadair a th' ann, agus bidh e fhèin feumach air cur tòrr a-steach airson an geama seo a shàbhaladh dhan an sgioba aige. So sin Stuart Caimbeul. A-rithist gabhaibh leisgeul airson cho robach 's a tha an obair camara, ach tha sinn a' dèanamh ar dìcheall cùisean a' dol. Ach ma tha thu a' coimhead còmhla rinn an seo ann an Inbhir Nis, latha brèagha, tha an geama a' dol gu math dha na Leòdhasaich an seo, a' tòiseachadh Seachdain na Gàidhlig le buaidh. Mar a thèid cùisean a' dol leis sin, bidh sinn a' bruidhinn ri na gillean às dèidh làimh, agus gheibh thu tòrr susbaint timcheall a' gheama seo às dèidh làimh an seo. So Caimbeul suas na pàirce, a lorg am ball suas, agus tha e a' faighinn an sin, ach an trip seo MacFhionghain a' gabhail brath air an cluicheadair òg an siud aig Inbhir Nis, a lorg Fionnlagh MacLeòid an trip seo, agus e fhèin, am faigh esan an dàrna tadhal, ga chur a-steach gu Ally MacLumainn, tha Ally MacLumainn feumach air tadhal, oh! Blastadh a-steach, agus an sin, sin a' dol a-steach gu Abhainn Nis. Ann an, so, sin agad e, Ally MacLumainn a' feuchainn ri ball fhaighinn an sin. Sin an seo aig Maoilios MacRath siud. Bha e a' strì an aghaidh MacFhionghain, ach ball suas bho Craig MacNeacail. Nicholson ga chur suas, Scott MacLeòid a' faighinn am ball air MacLumainn an trip seo. Agus seo, sin Calum Torrance an sin. Brodie Caimbeul a-nise. Bidh feum aig na feadhainn òg bho Inbhir Nis a bhith ag èirigh mar a rinn Fionnlagh MacLeòid aig ceann eile na pàirce an sin airson am ball suas. Dol suas gu Fionnlagh MacLeòid a' call a-mach. Colin Friseal a' faighinn am ball. Agus seo Michael MacLeòid, tha e caran air chall, feumach air taic air meadhan na pàirce, ach an trip seo tha Ailean MacFhionghain ga lorg, ga chur am ball suas. Daniel Harrison ga lorg, feuchainn ri Dòmhnall MacLumainn a dhèanamh air a' bhall, agus, oh, blast aig Tarsainn air aghaidh an t-saoghail, ach cha bhi e toilichte gu leòr le cleas bonaid, ach 's dòcha gu bheil fios aig Dòmhnall, tha e air a bhith mun cuairt cho fada gu fios nach eil cùisean an-còmhnaidh seachad le Camanachd Leòdhais, feumaidh tu, 's dòcha, tadhal air dìreach a bhith cofhurtail, cofhurtail aig an ìre seo. Ged nach eil e air a bhith ceart coltach ach leis na h-oidhirpean mhòr fada air falbh bho Calder gu bheil e air a bhith ann. Ach Stevie Caimbeul goes down, agus a-staigh, oh, bho mhullach a' phost, duilich, chaill mi sin, ach bha sin, thàinig e a-staigh agus bhuail e mullach an lìn bho Caimbeul. So, duilich, chaidh sin sin, toilichte nach do deach sin a-staigh dìreach air sgàth 's bhiodh Stevie Caimbeul caran feargach leam nach do ghlac mi sin air a' chamara gu ceart, ach sin a th' ann. So, 10 mionaidean ri dhol, tha Anndra MacAsgaill, iar-mhanaidsear na Leòdhasaich, ag èigheach, agus tha sin ga chur suas gu meadhan na pàirce, agus tha Landing Muiris MacRath leis am ball, Stevie Caimbeul, feuchainn ri buaidh, agus a' tighinn air aghaidh, feuchainn ri buaidh a thoirt air a' gheama, ach tha sin a' fàgail beàrnan aig a' chùl. Ailean MacFhionghain a' ruith leis a' bhall, cluicheadair an-còmhnaidh gu math cleasmhor leis a' chaman, Ceannach Rhodes air a dhol a-steach gu fullback, ach tha e air a dhol a-mach, agus cothrom an sin. Nise, gu dearbh, bha Rhodes gu math cudromach sa chiad leth gu Inbhir Nis, agus shaoileadh tu gum biodh e air a bhith, gun tàinig lag sin às an loidhne-dìon nuair a dh'fhalbh e far na pàirce, ach a' dol a-mach bho Caimbeul, bho chuideam bho Sinclair. Ach an uair sin, nuair a bha e shuas na pàirce, 's e fhèin a chruthaich an tadhal gu Finlay Calder. So, bha sin, gu faicinn aig a' chùl, tha Caimbeul agus MacLeòid air feuchainn ri buaidh a thoirt air a' gheama an dòigh eile. Ach sin dol a-mach, Sinclair, MacLumainn ga chumail a-staigh, a' lorg a bhràthair Ally. Agus a bheil sin a-staigh, cò gheibh e? Ò, gu dè, Finlay MacLeòid, bha rud beag nas sgiobalta, Colin Friseal, ga bheatadh a' bhall gu furasta, ball air falbh le Lewis MacÌomhair. Dol suas, cò seo, Michael MacLeòid, am faigh e am ball air falbh? Yep, air thoiseach Brodie. Agus a' lorg Finlay MacLeòid, an gille seo, tha dìreach a cheann cho àrd leis gun do chuir e a' chiad tadhal aige airson Camanachd Leòdhais. Agus tha sin air diofar mòr a dhèanamh. Ruairidh Caimbeul, Scott MacLeòid, a' dol a-steach leis na casan. Aig an rud a th' ann. Seo Aonghas MacLumainn. Sin sin, sin aig Calum Torrance an sin, ach cha do chuir e gu leòr cuideam air Aonghas MacLumainn. Ailean MacFhionghain, dìreach a' gabhail an cothrom, cluich leis a' bhall, dol leis, a bheil e fhèin, bidh e fhèin, ginger, gu deimhinne airson ball fhaighinn, ach ga chluich a-steach gu Finlay MacLeòid, ach Coinneach Rhodes an trip seo, ga chlìoradh. Seo Scott MacLeòid leis a' bhall. Ò, cha d' fhuair e glan air a bhualadh, ach chan eil cothrom aig Michael MacLeòid bho Inbhir Nis cothrom a ghabhail air. Ball a' dol suas bho Harrison gu Ally MacLumainn, air ais gu Finlay MacLeòid an trip seo, air an taobh eile aige, Coinneach Rhodes, feuchainn am ball fhaighinn air falbh, MacLumainn air an làr, dol a-steach gu Dòmhnall MacLumainn a' cur stad air. Ach seo Muiris MacRath, gille òg comasach, ach dè nì e leis, cha dèan e cus leis, agus Dòmhnall MacLumainn a' cur cuideam air. Seo an cothrom aig Ginger MacKinnon, MacFhionghain an trip seo, ach MacLumainn, an urrainn dha ceathramh tadhal fhaighinn? Chan urrainn an trip seo, cha robh sin glan gu leòr, agus chaidh e fear a-mach airson buille-loinn gu MacNeacail. So feumaidh Inbhir Nis rudeigin a dhèanamh, ma tha iad a' dol a dh'fhaighinn rudeigin às a' gheama seo, tha dà thadhal air dheireadh. Inbhir Nis 2, Camanachd Leòdhais 4 seo, air am buaidh Roinn na Tuath 2. Seo Seachdain na Gàidhlig ann an Inbhir Nis. Agus ball suas ge-tà fìor mhath, ach chan eil fhios agam càit a bheil Calder a' dol, ach sin Caimbeul, Stuart Caimbeul, ga cliaradh a-mach gu math agus dèanamh cinnteach nach eil cunnart ann tuilleadh. Cha robh cus cothrom aig Caimbeul, 's dòcha nach fhaca e na buillean sònraichte bho Calder, ach cha do chuir Inbhir Nis cus cuideam air na Leòdhasaich anns a' bhucais, mar a bha, 's dòcha, Leòdhas a' dèanamh air MacNeacail tron a' gheama. Ged a thàinig cha mhòr a h-uile tadhal, ach chì thu air Leòdhas bho oidhirpean sònraichte, far nach robh cus cothrom aig MacNeacail e fhèin air na puist. Ball a-staigh bho MacLeòid, tha e air a chluich gu math an latha seo. Finlay Calder an trip seo ge-tà, ach an trip seo Gallagher air a dhol sìos ge-tà. Agus càit an deach e ceàrr an sin, tha e a' cumail, bidh seo a' cur dragh air Leòdhas, sàr-chucadair a th' ann an Gallagher, tha e an-còmhnaidh a' cur a' bhuaic ann an cunnart. Tha e gu math dàna, gu math làidir, ach bidh dragh air na Leòdhasaich, dòchas nach bi seo ro dhona, oir, ach 's e sin mun a' cheann, mun a' cheann a fhuair e e. Tha e a' smaoineachadh gu bheil e ceart gu leòr, ach tro na bliadhnaichean tha e air làmhan a bhriseadh, agus tha sin a' ciallachadh, ach tha coltas ann gu bheil e a' dol a dh'fhuireach air a' phàirc. Lewis MacÌomhair a' dol air a-rithist. Aig a' chùl, faicinn cò tha tighinn dheth, no faighinn uisge. So, Gallagher, coltas air gu bheil e ceart gu leòr, mun a' cheann a bha e. Cluicheadair cho cudromach, chan e a-mhàin an cluich, ach cuideachd an spiorad fhèin na gaisgich as motha ann an eachdraidh Camanachd Leòdhais. Air a bhith a' cluich airson sgiobaidhean Leòdhasach, Camanachd Leòdhais agus sgioba a' Bhac, airson còrr is 20 bliadhna, Gallagher, agus ga chlìoradh a-mach an sin, chan eil cus cron air dol a-mach, ach feumaidh seo Caimbeul. Sin seòlta ach dìreach seachad. Ò, mo chreach, cha mhòr a bha sin air a dhol rud beag air Caimbeul, Caimbeul eile, Stuart Caimbeul, bha e air a bhith caran cunnartach, ach chan urrainn dhut cus, ged a tha e shuas ann an glionnaichean, cha bu chòir dhut cus rùm a thoirt gu Stevie Caimbeul. Cluicheadair gu math seòlta a th' ann, gu math comasach nuair a tha am ball aige, agus tha an cothrom aige am ball sin a ghluasad. So am ball suas, MacRath, a' dèanamh rudeigin, ò, 's math a rinn e, fìor dheagh sgilean an sin fo chuideam aig Muileas MacRath, Calum Torrance agus Innes Lamont a' strì an sin, cumail an corraig, agus am ball a' dol suas an sin. Agus tha sinn an dòchas mu dheidhinn. Tha nas lugha na 5 mionaidean a dhol, Dòmhnall MacLumainn ag èigheach air an sgioba aige, cothrom aca buaidh ainmeil fhaighinn an seo ann an Inbhir Nis, às dèidh sgioba a tha an-còmhnaidh gu math faisg orra anns an lìg Inbhir Nis agus air seo, tha e a' sealltainn gu bheil Camanachd Leòdhais air ais gu làidir, agus tha iad a' dèanamh gu math. Bidh cothrom ann. Fionnlagh MacLeòid a-rithist. Fhuair e san a' chiad tadhal agus an rud a tha a' dèanamh an diofar eadar na sgiobaidhean an-dràsta, oir 's e Inbhir Nis a dhà, Camanachd Leòdhais a ceithir a th' ann, ach bha Inbhir Nis air tighinn air ais gu 3 a 2 tro Fionnlagh Calder, ach bha a' chiad tadhal aice bho dìreach mu 20 slat a-muigh, Fionnlagh MacLeòid ga fhaighinn agus 's math a rinn e comharrachadh geama seo, Pàirc a' Bhught ann an Inbhir Nis. Àite cho eachdraidheil airson spòrs nan Gàidheal agus a bhith a' faighinn a' chiad tadhal airson do sgioba, rud mòr a th' ann. Ball suas bho MacLeòid agus a-rithist tha Fionnlagh MacLeòid dìreach làn de spionnadh. Abair togail a tha esan air faighinn agus tha sinn cho toilichte gun d' fhuair e sin. Airson na Leòdhasaich, bidh e air dhòigh a dhol air ais a Steòrnabhagh, agus bidh seo a' toirt togail. Ach Inbhir Nis, tòrr chothroman aig na cluicheadairean òga aca an-diugh agus 's e dìreach geama faisg math a th' ann airson iomain, so math a bhith a' faicinn fàs spòrs ann am prìomh bhaile na Gàidhealtachd. MacLeòid a th' ann, trip seo, Caimbeul, gu dè a bhith air cliaradh ach tha e ga fhaighinn air falbh co-dhiù. Calum Torrance, Innes MacLumainn, a' strì an sin. MacLumainn an-còmhnaidh cho sgiobalta air bualadh, ged a tha e an-còmhnaidh math a bhith a' faighinn às an rathad, ach fhuair e air falbh e co-dhiù. Agus an trip seo a-nise, Ruairidh Caimbeul, tha tìde a' ruith air Inbhir Nis an-dràsta ge-tà, feumaidh iad rudeigin fhaighinn, agus chan eil iad a bhith ann, agus gu dearbh cus cabhag air Caimbeul an sin. So, chan eil mòran tìde air fhàgail, agus so bidh Leòdhas airson am ball a chumail suas aig a' cheann seo dhen phàirc, ceann na h-aibhne, agus bidh an cothrom aca na dà phuing a ghleidheadh. Fìor dheagh bhuille a-staigh bho MacLeòid, a lorg Ally MacLumainn, cothrom aig Ailean MacFhionghain, dè nì e leis? Agus a' chùl a-staigh. MacFhionghain a lorg MacLumainn. Sin a-staigh, tarsainn a' bhogais, agus dol a-mach gu dè a dhèanamh 's dòcha rud beag na b' fheàrr an sin, ach 's math a rinn Leòdhas, bidh iad airson am ball a chumail suas an sin. MacFhionghain, chan eil e idir soinnseanta, tha e a' feuchainn ris na cluicheadairean eile a chumail a-staigh Às an rud, Caimbeul ge-tà suas na pàirce agus seo an rud a th' ann. Seo, an e seo an cothrom mu dheireadh aig Leòdhas car a chur às a' gheama seo? Strì an seo, Tom Torrance, ach Camanachd Leòdhais, tha fhios aca cho cudromach 's a tha e, tha gach puing na priosanach gu na Leòdhasaich an-còmhnaidh agus bidh iad a' strì. Ach seo Caimbeul agus Sinclair a' dol a-mach agus Caimbeul ga lorg, 's bha fios aige dè bh' ann, cuir an dìon air, agus cothrom aigesan am ball a chur suas gu an loidhne-aghaidh, agus Finlay Calder, an urra dha fhèin cleas-bonaid fhaighinn, ach air cluas a-staigh Billy Mhoireasdan, agus tha e air a chlìoradh le Camanachd Leòdhais, furasta gu leòr. A-nis seo MacLeòid ann am meadhan na pàirce, ga chur a-mach an taobh a lorg Finlay MacLeòid, agus chan urrainn dha ach am ball a bhualadh, ach Colin Friseal ga chur stad air, ach Finlay MacLeòid, dìreach bhon a chuir e a' chiad tadhal aige, tha e airson a' chlub, tha e dìreach air a bhith cho math air an taobh sin. Agus thar nam bliadhnaichean tha e air a bhith na strì gu na Leòdhasaich, daoine a bhios a' sgòradh gu cunbhalach fhaighinn, Will Church agus Dòmhnall MacLumainn, an-còmhnaidh air cur tadhal an siud 's an seo, ach bhiodh cuideigin eile air am b' urrainn dhuinn crochadh airson tadhal, bhiodh sin sònraichte math dhaibh. So, 's math a rinn Finlay MacLeòid an-diugh agus coltas ann gu bheil an tadhal sin air cùisean a dhèanamh rud beag nas cofhurtaile gu na Leòdhasaich aig a' cheann seo agus tha sinn a' dol a-mach. Tìde a ruith ge-tà, a-nis gu math domhainn às an leth aca fhèin an-dràsta, bidh sinn a-staigh gu ùine a bharrachd, bidh dithis air a dhol sìos tron a' gheama, so bidh beagan ùine, agus tha fios agam, tha MacRisney fhèin, Iain MacRisney sin, às an loidhne ghlas an rèite, cuimhnich, deagh gheama a' dol, cha bhi esan a' stad a chur air. Ach sin mar a tha Michael MacLeod, tha esan duilich gun an duine, tha e air a bhith a' dèanamh gu math an-diugh, tha e air a bhith fada nas sàmhaiche an leth seo, ach bha e fìor mhath sa chiad leth, agus, ach ma tha thu a' coimhead oirnn bho ge b' e far a bheil thu, dìreach cuir teachdaireachd a-steach gun a' chat, is cuimhnich gu bheil a' chiad leth air video eile air Iomain Cholmcille, is bidh sinn a' dèanamh tòrr tro Sheachdain na Gàidhlig, farpais nan Gàidheal a bha a' tachairt madainn an-diugh ann an Glaschu, agus cuideachd, sin rud, ach seo Finlay MacLeòid air a' bhall. Ò, cha d' fhuair e buille glan air. 'S e an aon bhriseadh-dùil a bh' aige, ach sin e, agus buaidh mhòr gu na Leòdhasaich an seo ann an Inbhir Nis, Inbhir Nis a 2, Camanachd Leòdhais a 4, agus dà thadhal airson Inbhir Nis do Finlay MacCalder, cleas-bonaid, trì bho Dòmhnall MacLumainn, dhà às an dàrna leth, agus an uair sin tadhal sònraichte dhàsan ach cuideachd na Leòdhasaich airson Finlay MacLeòid òg, an cluicheadair as òige aig Camanachd Leòdhais an-diugh. So, meal-a-naidheachd air Camanachd Leòdhais, taing airson a bhith còmhla rinn, no ma tha thu a' coimhead seo air ais, agus bho Inbhir Nis, is mise Eòghann Stiùbhart airson Iomain Cholmcille air Facebook beò. Tìoraidh an-dràsta.